Amasan hiche YouTube channel ve jouse nabonun chibai. Tuhin, hinna ichan tauve, koiin koi atha hitam ti topic mangchan chomcha houlim utin. May 2023 a pat in A San te toh ihung kidou uvin. A San ten Phaipi khosunga tamtah eithat uvin, Imphal ningkom la a um khoneo chacha hoa jong in lou teu tamtah eihalpeh uvin, kilom lou tahtah in eithat uvin, eirep uvin. Mihem bol bang louvin, gancha bol in eibol uvin, hiti hin, ichen, ipu ipa khanga pat a ina chen nau, Imphal khopi, mun phabep ho ihin dalha uvin, tuhin Imphal khopi, khatcha icheng tapouvin, thinglhang langa ichenna gam, ichen nau original gam a ihung kinungle tauvin. Ahile, A San ten tha thei tha mo eitha u, hiche banin phat ahung chen, A San te toh ihung kikap uvin, eihon jong nasatah in ilethu uvin, abanin, eile ihung kikap uvin, khanin khat akap, akapte khanin khat akap, akapte khanin khat akap kit, hitin eile ihung kithat to uvin. Abanin tuhin, eile ei security force te mangcha ikitha to diu ham. Ahilouva le, hitia hi episode masanga kana sei banga hi, Assam gama secret killing ti to banga hi, inampi hung chelha to ding hitam ti jong kigel thei khamset ahin, demand inei lai uva, hitobang inam sung uva thilsoh um hi, igel a le, ponat um mama jeng khat thilsoh jong ahin, hijeh chun nam mite ho kigel phau tin, masanga itoh khelna ho, ibol khelna ho, vet phat utin, adihlou lailai ho, sudih utin, adih ho jui utin, lamkaite support utin, mipite jong kithutoh tah in, kilungtoh tah in, movement neite ihi jeh uvin, mabana ilungtup imolsona diuvin pan lakhom ute ti jong kahin seinom in, hiti hin, nungvet leu hen, A San ten eibolnau hi ponat um mama jeng hin, sopipa David Thiek abolnau, ahilouva le Imphal a isopi numeite abolnau, aban le B Phainom a isopiteu, akeuseh a, lampia hitia, mihem bol bang louva gancha bol a bol dan teu, le ihouin ho, ipathen houin ho, kichepna aman dan teu, cross chunga amaho, underwear color tobang, ahilouva le, gay color, homo te, gay color te flag atah dan te ho, igel a le ponat um mama hin. Hicheho a konin jong, kihilna nei utin, hichea kon jong, hicheho a panin jong, chihna nei ute, ti jong kahin seinom hin. Abanin, jani langa thilsoh hi ivetna le, thinglhang kotong khat a thilsoh khat ahin. Hichea hi security force ho iti operation abol uva, iti imi sao, thingnoi ipi ipi ahi chu thuchom hitan tin. Igam uva, imi sao, ipu ipa chenna gama imi sa teu, hitia kithat jeng thei hi ipi jeh hidem ti hi gel thei khamset ahin, koi chu ingona hipon, amaho ahive, hichete hivinte ti koimacha isei thei pouvin, sei ding jong ahipon. Hinla, hitobang igam uva thilsoh um thei hi, agam mite apan louva le, iti dana, kol le vai hon igam uva hitobang na hung toh thei diu ham, ti jong hi gel thei khamset khat ahin. Hiti chun, alhangpi a vet dingin security force ho, thinglhang gama operation bol ding ahilouva le, natoh chom chom nei dinga hung um phat ule, chepi khat, lhangpi a chepi khat, WHAM, WHAM kiti. A full form a chu Winning Hearts and Minds. Alhang sung mipite alunggel u hetpi ding, amaho toh kithutoh tah a natoh khom ding ti topic mangcha a, army te hin na ahin toh jiu hin. WHAM mission jong kitin, ahilouva le, eihon alhangpi a ihetna diuvin civic action, ahilouva le MCA, Military Civic Action Program. Thil neocha cha ho army ten kithopina in pe jiuvin, solar lamp ham, ahilouva le neh le chah ham, sil le chen ham, school lah dunga chalk, duster, bench ti ho ham, thil neo cha cha in hitin, budget tamlou ho hin kithopi jiuvin, hichea konin mipiten security force te chunga tahsanna hin nei uvin, hiti chun public le security force ho hitia hung kikhut jop min, hitia hung kihethem in, amaho jong anatoh ahung machal thei jin. Ahile hitia ahung um phat le hin, amahon jong mipite confidence ahin nei phat u le, mipi lah hin hitia thu pe lele ding, thu pe lele, thugu amaho koma pe lele ding mi hi ahin hol pan jiuvin. Hiche thugu pe lele ho hi amahon aguhthim cha a sum le pai jong tamtah tah kithopi jiu hin. Eimite hi hitobang natoh themtah ihiu ham, hitobanga ei le ei ikineh diu ham, ei le ei ikithatho diu ham, ti jong hi gelthei khamset khat jong hin, ajeh chu alhangmi umlouva, alhangmi kithopina louva, security force hon thinglhang mun gamla tah, Henglep ikiti, Henglep ti hi thinglhang mama hin, nikhat a mo lhun theilou, ahilouva le gari a mi hung jongle, kihe paipai, koite hunga, koite ipi ham ti hi kihe paipai hin. Hiche hoa hi, eimite ijou louva le, hitobang thilsoh hoilai lhung thei ding ham, ti jong gelthei khamset ahin. Hitobanga imi isateu, ei le ei kikah hitobanga natong ho hi, phat sot lai pat a jong ina bol jing u ahin. Hinla, hitobanga natong hon koima hetlou dinga, guhthim a security force kithopi hon het diu khat chu, security force ho, army ahilouva le special force ti ho hi permanent ahipon, battalion khat hung um ding, aban le hiche battalion khu phat, kum ni kum thum jou le hung kikhel diu, battalion chom khat hung um ding, ti hi ahin. Hitia battalion khat chu khat in ahin khel phat le, hitia thupele ho source ahilouva le, eihon alhangpi a CID tia het u. Hiche ho jong hi khat a pat a khat hung kipeson jiu. Hitia hung kipeson jiu ahile, ana um lui pa chun khat te ape thei, apeson lou mai thei. Ahilouva le aki introduce abol a, akimel hetsah a, khat ten jong hitia alui pa tobanga hitia ahin manchah thei jiu. Hinla het ding khat chu, hiche alui pa chun igam u, ichenna gam u dalha phat le, ama chenna gam, Kolgam, Vaigam alhun phat le hin, hiche pa chungchang thu hi aloi ho koma houlim nopna aman ding ahin. Ju don phat u le, party bol phat u le, anop le call jin tin, ahilouva le, aloi ho toh hitia, hiche lai ka um lai a, hiche mun a ka um lai a, ama pa, hitia ka man a, hitia na ka toh, ti vel hi, mi hin tot nopna inei bep diu ahin, hiche hi gelthei khamset ahin. Hitia, ei le ei, thu kipe to le le uva, ei le ei, hinna ichan jiu hi, chihna inei louva le, maban le. Ahat te chu ahat lou te, ahat lou ten ahin tha diu, ahat lou te chu hung hat mo ding, khat te hung hat jep ding, ahat jep te chu ahat mo jep ten ahin tha diu. Ahilouva le, ahat jep te chu ahat mo jep ten atha jou lou ding, adou jou lou ding hia le, security force te amangcha a, CID a hung panga khat te chu ahin doupi, ahin dou diu ti. Hitobanga hi vicious circle um jing kei ahin, eimi lah hi. Ipi gancha hitam, ama le ama amei kine, kine, kine a, achaina le ama hung thi, ti tobang. Ima ban hung hi ding ham, ti jong gelthei khamset in kagel in. Aban in, ga het thei dingin special force kiti hi ipi ham, ti na. Special force in ti phat le army chu hi veve. Army a training ahin chai uva, chomkhat sepai hung pan jou phat le. Hiti hin, volunteer, amaho le amaho hung ki volunteer jiuvin, sepai sunga athohat jep, aching jep, thahat jep ho hi, ni 90 tobang, para probation, para commando probation kache jiuva, hiche ni 90 sunga hi genthei tin chang ahin tho uva, hiche ahin pal galkai uva, ahung pass teng ule, a battalion chom chom hung kihom ding ahin. Eiho North East langa dingin, 21 Para SF ho ahin, amaho hi a retire tokah a, North East mun chom chom a um jing diu. Manipur, Sikkim, Arunachal, Nagaland, Tripura ti ho hi hitia um den jeng diu ahin. Adang Jammu and Kashmir langa ho jong, amaho jong khulanga um ho jong khulanga um den jeng u. Abang kom le news la jong imu jiuvin, army ahi lam kihelou, special force chu hia army ahi lam kihelou. Akhamul anemul kihoisa uva, asam kisuhsa uva, a local mi toh banga um a, ahivanga guhthim guhthim a na atoh ti ho jong hi um ahin. Hichu hi amaho specialize na ti dam na, amaho hi, hitia hi North East langa um ho, North East a ding bou a hitia specialize ahiuvin. Specialize tu special force gahet thei dingin special force ipi jeh a special hung kiti ham tile, koi toh tekah thei dam, doctor ho toh kitekah le, army te milham khat, student khat, exam ahung pass teng le doctor ahin jil u, MBBS ahin jil u. Ti tobang hi milham khat sepai ahung lut teng le basic military training ahin bol u. Hiche ahin chai teng u le sepai pan sunga amaho thanopna le tahsa damtheina, hatna, chihna, thohatna ti ho, hichu nei ho hi para galut uva, hiche training, probation ahin chai u le maroon beret, maroon lukhuh ahin kikhuh uva, hichea pat a hi para hung hi jiu hin. Para hi ibola mi thanom ham tile, a lifestyle jong anom in, amaho dei dan dan in, adeina mun mun a operation abol jiuvin, aban le sum le pai jong allowance tamtah, special force allowance tamtah amu jiu hin. Hiche tobang ma chun doctor ho jong MBBS ahile normal MO, normal medical officer ahiuvin. Hichea pat a exam hung ki prepare uva, exam PG, post graduate exam a hung lolhin u le PG chom chom ahin bol uvin. Example in abang khat loi skin specialist, abang khat loi gynecologist, abang khat loi child specialist ti um in. Hiti dungjuiyin, example in, skin specialist bang hitale. Skin specialist hon adang jil talouva, hiche skin lang bou bou. Skin lang bou bou a ipi ipi natna um ham, iti bol ding ham, ipi ipi um thei ham, ipi a pat a ipi ti kiven ding ham ti. Amahon adang ve talouva, skin bou, skin bou, skin bou ahin ve teng u le, skin a hi specialize hung hi jiu hin. Ahilouva le, gynecologist ho hitale. Gynae ho in numeite natna, numeite nao nei lang, ahilouva le, numeite a period ham ipi ipi ham toh kisai a hita, hiche ho bou bou ahin bol teng u le, amaho hin adang sanga hiche langa, numei langa hetnau hung sang cheh, hung sang cheh, hichea hi amaho specialize hung hiu na. Ahilouva le, child specialist, child specialist hon chapang ho bou bou, chapang ho bou bou ahin vet, ahin vet u le, adang dang sanga, a doctor hinau chu um veve, ahivang amaho hi child lang bou bou, chapang ho pediatric, ahilou le pediatrician, chapang lang bou bou a hi amaho hung specialize u, them cheh u hin, themna sang tah hin nei teng u le amaho hi specialize na, child specialist hung hi jiu. Hiti banga hi, para sunga jong desert langa, nel ding gam langa dingin desert force, nel ding gam bou bou a, a retire toh a nel ding gam bou bou a operation bol ding. Ahilouva le North East langa ho hi alhangpi in jungle warfare na North East bou bou a specialize jeng u. Ahilouva le J&K langa ho hi J&K a dinga specialize jeng u. Ahilouva le, urban langa ho, ahilouva le mountain langa ho, hitin specialize chom chom um in hiche khatvei ahung specialize uva le, hiche specialize na uva pat a hi kiladoh talou hitia doctor te tobanga hi, doctor specialist te tobanga hi, hitia achai toh a hi, hitia practice abol jeng u. Hiche special force ho hi amaho hi akivaipoh dan u jong chom beh ahin. Ahinla amaho jong itobangin specialize hijongle, amuna um ho, amuna um ho kithopina louva hi imacha boldoh ding lou diu hin. Vetsahna dingin America ten iti dana Osama bin Laden chu Pakistan a Abbottabad muna agatha thei u ham. Ahilouva le iti dana Iraq gam a galut uva Saddam Hussein chu agatha thei u ham ti ho vel. Ahilouva le Israel ten iti dana Hamas lamkai, Hamas leader, top leader ho pinpoint tah a hitia atha thei u ham ti ho hi igel a le, asung thu tamtah um ahin. A local mi, agam mi, agam mi in akithopi lou hile, hoiya hitobang na toh thei diu ham ti jong um in na. Eimite jong kigel phat hitalou ham. Episode danga kana sei bangin, ikim ipam, ijet ivei a eidou ding mi atamin, tuin khat toh ikidou uvin, khat toh ihung kidou chai uleh adang khat hi ready san aumin, inphin jing kei uvin, hiche kom kah la chun eiho le eiho ikithat uvin, eiho le eiho ikitha lou kah uleh, eiho le eiho midang khat mangcha in ikithat uvin, hitin. Hitia hi vicious circle, tia circle tobang a ikitha jing u hi, mabana mitthah te nupa chungnung ding kichu a last na le mathah jiu ti tobang hung hi diu ham ti jong hi gel thei kham. Achaina dingin igam u hi Armed Forces Special Power Act umna gam ahin, security force hon mi atha phat le hin a case mo um ji lou hin. Tumasang jep ma Nagaland Oting muna mi kithat, milham, pure milham ahin. 21 SF hon mi 10 val jen janlai a gari ahung chu ana kap li uvin, phat sot tah case achen hinla Armed Forces Special Power Act umna mun ahi jeh in, amahon suspect jeh a, ginmo jeh a ana kap jiu hin, central government in permission apeh lou jeh in, amaho hi court na he thei lou, court na complain bol thei lou na umin, a case chu hitia kichai jeng ahitan. Ahile hitia milham 10 val jen hijongle milham natonga hung kinungle ho kithat, information adih lou kha jeh a kithat ho bon, hitia a case um thei lou ahi a le, tua eimite mi li kithat, meichang jong kiman, meithal, meichang jong kimudoh ti ho hi a case um thei ding nam? Ahilouva le condemnation ibol uva, press release ibol ho hi phachom ding nam? Nagaland a thilsoh toh veleu hen eiho hi ti thei lou hin, kikaptona tahtah hin, milham kithat te bon court case akibol thei lou va le, eimite thal toh kikap li a, thal toh, thal jong kimudoh, kimandoh ti ho hi ichan lhung dinga iginchat u ham ti hi gel thei kham sen hin, hichea kahin seinom chu hile, hitobang thilsoh lhung thei hi eiho le eiho kibol ihiuvin, hiche hi bol lou phat ahitai. I movement a dinguvin focus utin, mabana itile gamtum imu thei diu ham, itile ilamkai teuvin tulai tah demand abol uva chepiu separate administration chu imu thei diu ham ti hi, lunggel a nei jinga, apoimo pen main aim and target a nei jinga natoh ding hi lunggel in nei utin, pangkhom in panla taute ti jong kasei nom in. Achaina dingin, injo a, abul langa kasei ma bangin, hitobanga security force ho kithopi le le a, neh le chah kivahna nei ham, ipi ipi ham, sum muna a nei a, hitia nampi ahilouleh mi sa against a natong hon, halkhat gel jep utin, phat hung che che ding, phat hung che che dingin, Bible a sei banga, imacha muthim noiya kibol ho jong nikhat ni le khovah noiya hung um ding, mi jousen ahin het thei ding, ichan hijongle, ichan kiselgu jou lou diu ahi ti, a last la kahin sei ding tin, chingthei utin, nampi a dingin panla khom ute, hinna ichan uvin, ichan jing uvin, ihin chan be diu ahin, hijongle gam le leiset thu hiteng le thisan bou in thu asei hin, hijeh chun nam mite ho chingthei utin, pangkhom utin, panla jing utin, eiho le eiho kikah, kihetthem mona ho, kihetthem go utin, ikam sunga ilei le ilha bon ta, kipet jinga umkhom thei hiu le, eiho hi ikihouto uva, ikihetthem uva, ichenkhom uva, pan ila uva, gamtum imu uva, nomtah ichen thei lou diu ham ti hi, chomcha kahin sei thei intin, kipa ume.